Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Садитесь. Чуть-чуть попышнее, побольше. Нивӕкӕнун алкӕддӕр уарзтон, минкъийдӕр уарзтон, скъолай дӕр уарзтон нивӕ кӕнун. Ма ма ниййергутӕ дӕр ма уотемӕй зудтонцӕ, што уарзун нивӕ кӕнун мама хечи гъуддагбӕл ниййаразтонцӕ, некӕд мин загътонцӕ, нӕ гъӕуй ӕндӕрӕрдӕмӕ цодзӕгӕ. Ма гъе уотемӕй равзурстон мӕхецӕн мӕнӕ гьачи дӕсниад. Инсӕй аземӕй фулдӕр косун ачи скъолай. Кустон Уӕрӕсей дӕр, Якутий дӕр кустон. Ма уоми дӕр адтӕн, уоми дӕр скъолай кустон. Мӕнӕ гьачи гъуддагбӕл кустон, нивӕкӕнуни ахургӕнӕг адтӕн. Айвадӕ алкӕддӕр уарзтон, удта мӕмӕ уотӕ кӕсуй, сувӕллонмӕ минкъийӕй ку бакӕсай, ма айвадӕбӕл ӕхцул ку уа, гье уӕд чи ацъагъуӕмӕ ес, е чи сувӕллонмӕ кӕчи гъуддагбӕл косуй, е алкӕддӕр рабӕрӕг уй. Удта хечи сувӕллӕнттӕ ӕгасӕй дӕр фӕуунцӕ берӕ гъӕздугдӕр. Удта цӕмӕдес сувӕллӕнттӕ нцӕ, алчидӕр сӕ зонун фӕндуй. Уарзунцӕ косун. Минкъий сувӕллон фиццагидӕр абон ку фӕууй къариндас райсун, кента ручкӕ райсун, хеуӕд уже ниййергутӕй йинунцӕ, ка уодзӕнӕй, цӕхӕн характеремӕ ес, чи, чи гъуддагбӕл косдзӕй дзӕгӕ. Удта сувӕллон уолӕфгӕ кӕнуй, къариндас хӕццӕ ку фӕууй сувӕллон, уӕд айдагъ хузӕ нӕ кӕнуй, фал ма ӕ мет ӕ сӕри чи гъудитӕ ес, уони еугурӕй дӕр къариндасӕ исхузӕ кӕнуй. Мӕнӕ мӕмӕ адтӕй уӕхӕн сувӕллон, кӕчемӕн хъӕбӕр мӕскунгӕнагӕ федӕсин адтӕй, удта адтӕй сӕйгӕ лӕг, ма бийнонтӕ ба адтӕнцӕ устур бийнонтӕ, ӕхсӕз сувӕллони си адтӕй. Ма имӕ на адтӕй къариндӕстӕ дӕр ма альбом, ма ин балхӕдтон мӕхуӕдӕг, ма ин сӕ равардтон къариндӕстӕ, альбом, пластилинтӕ. Нур ечи сувӕллонӕн ӕхе сувӕллон, ӕхе кизгӕ ач скъоламӕ цӕуй. Мамай хуарз гъуди кӕнун, сӕйгӕ фидӕ ин адтӕй. Ма и фидӕ ка ӕй, е мӕнӕ рӕсугъддӕр ка адтӕй, къариндӕстӕ, удта пластилинтӕ, уони ин райста ма сӕ раримахста, ма ин ниууагъта айдагъдӕр сау, цъӕх хеуохӕнтар ахорӕнтӕ ка нцӕ, хеуохӕнттӕ. Ма ечи кизгӕ ӕрбацудӕй ма ӕхе кӕунӕй рамардта ма загъта, нур ма ин чи кодтайнӕ, е папа мин сӕ райста. Ма ин наугӕй равардтон, наугӕй исамал кодтон, ма балӕдӕрдтӕн сувӕллони хъӕбӕр гъӕуй айвадӕ. Ӕгириддӕр си ку нӕ рауайа нивгӕнӕг, уӕддӕр ӕй айвадӕ гъӕуй. Цӕмӕ гӕсгӕ? Е гъӕздугдӕр кӕнуй. Удта классикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сувӕллон ку райса ахурадӕ ӕма ести гъуддагбӕл ку коса айвад гъуддагбӕл, кенӕ театрбӕл, кенӕ нивӕ кӕнунбӕл, гъеуӕд хечи сувӕллон гъӕздугдӕр ӕй, берӕ гъӕздугдӕр. Твоей мамы? Такие же, как у тебя. А ты можешь фантазировать. Хотите, вы можете изобразить свою маму с младшим братиком или с младшей сестричкой, у кого есть. Нур мах косӕн хъӕбӕр зин рӕстӕг. Тох кӕнун фӕгъгъӕуй мӕнӕ телефонти блогертӕ ка хуннуй, хеуони хӕццӕ. Уомӕн ӕма ӕгасӕй хуарз нӕ нцӕ, ӕгасӕй фӕсевӕд, нӕ фӕсевӕд, нӕ сувӕллӕнтти хуарз гъуддӕгутӕбӕл нӕ ахур кӕнунцӕ. Ма махӕн ахургӕнгутӕн нӕ ихӕс ӕй сувӕллӕнтти ниййаразун хуарз гъуддагбӕл. Ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй айвадӕй хуӕздӕр нечи ес ечи гъуддаги. Удта мӕмӕ уотӕ фӕндуй, зӕгъун ӕма берӕ гъуддӕгутӕ бийнонтӕй цӕунцӕ. Сувӕллон ӕ хӕдзари чи фӕйна ӕ фидӕмӕ ӕ мадӕбӕл, хеуой ӕхсӕнадӕмӕ дӕр хӕссуй. Ку сустур уа, уӕд хе чигъдауи хӕццӕ рацӕудзӕнӕй ӕ фидӕ ӕма ӕ мадӕ чигъдау ниввардтонцӕ сӕ хӕдзари хе чигъдауи хӕццӕ. Ӕндӕр хузи Иссӕнцӕ сувӕллӕнттӕ дӕр, уомӕн ӕма мӕнӕ наукон прогресс ке хонунцӕ, хечи гъуддаг нӕбӕл махбӕл дӕр рабӕрӕг ӕй, уомӕн ӕма сӕ ниййергутӕ дӕр ӕндӕрхузи нцӕ ма сӕ сувӕллӕнттӕ дӕр ӕндӕрхузи нцӕ. Еума хатт дӕр ма зӕгъун, хӕдзари чи гъдау фӕууй, ма хӕдзари чи хӕзнатӕ ес, уони сувӕллонӕн ниййергутӕ ку нӕ раттонцӕ, сӕхуӕдтӕ алкӕд телефони ку бадион, ку бадонцӕ, хеуӕт сувӕллон дӕр ӕндӕрхузи гӕнгӕ цӕуй. Ну, атӕ сувӕллони ку райсӕн ма сӕ ку рабарӕн раздӕри сувӕллӕнттӕ ма нури сувӕллӕнттӕ, хеуӕт, конечно, ӕййевгӕ цӕунцӕ, фал нӕ зӕгъдзӕнӕн, что хъӕбӕр раййивтонцӕ дзӕгӕ. Уотӕ дӕр зӕгъӕн нӕййес. Алчидӕр хӕдзарӕй цӕуй. Ӕвзаг, ӕгъдӕуттӕ, Ка куд дзоруй ӕ сувӕллони хӕццӕ, чи гъдауӕвӕрди хӕдзари, алкӕддӕр рабӕрӕг уй. Алли сувӕллонмӕ дӕр ку ркӕсай, уӕд нӕййес уӕхӕн сувӕллон, чийфӕнди фудуаг ку уа. Хеуӕддӕр ечи сувӕллонмӕ ес, еу минкъий есте мӕнӕ ин хачи гъуддаг хуарз уайуй, ма хечи гъуддагбӕл хечи минкъий халӕбӕл ку рхуӕцай, ма и сабургай ку райвазай, ма хечи хуарз гъуддагбӕл ечи гъуддагбӕл ку косай, мӕнӕ дин мӕнӕ хай хъӕбӕр хуарз уайуй. Гьӕуай мӕнӕ хабӕл райархайӕн зӕгӕ. Хеуӕд алкӕддӕр фӕууй хуарз гъуддаг. Алкӕддӕр хечи сувӕллон ӕхе рахатуй ахургӕнӕгмӕ. Ӕнӕмӕнг, сувӕллӕнттӕ ка нӕ уарзуй, уомӕн скъолай нечи кустаги. Хе фиццагидӕр, сувӕллӕнттӕ ку нӕ уарзай, хеуӕд дӕун кустаг нечи скъолай, мӕнмӕ уотӕ кӕсуй. Чийфӕнди профессор ку уай, чийфӕнди ахурдзийнадӕ дӕмӕ ку уа, ма дӕмӕ сувӕллӕнттӕмӕ уарзондзийнадӕ ку нӕ уа, ку нӕ сӕ лӕдӕрай, уӕд скъолай нечи кустаги уомӕн. Встряхнули, встряхнули. Еще сильнее. Опустили руки, сделали глубокий вдох. Выдох. Продолжаем работать. Адӕймаг ӕригонӕй ку рацӕуй ма институт каст ку фӕууй, уӕд имӕ уотӕ фӕккӕсуй: мӕнӕ райдайдзӕнӕн косун ма мӕнӕ чи зундгин дӕн, чи дессаг дӕн. Косун ку райдайуй, хеудта хечи гъуддӕгутӕ куд фӕдзӕгъунцӕ, мӕнӕ урсагауӕй уотӕ зӕгъӕн ӕнгъезуй, подводные камни зӕгъӕ, хетӕ разиннунцӕ. Ма дӕхебӕл ку нӕ бакосай, ма дин хестӕр адӕймаг ку нӕ уа, ка дин байамона, кенӕ имӕ ку нӕ игъосай. Нуртӕккӕ уотӕ фӕдзӕгъунцӕ наставник зӕгъӕ, урсагау наставник фӕдзӕгъунцӕ. Ну, хадева говаджина, уотӕ зӕгъджан, уотӕ. Ма дӕмӕ уӕхӕн адӕймаг ку нӕ уоджин косӕнӕй. Ма мин адтӕй уӕхӕн ахургӕнӕг. Уӕхӕн ахургӕнӕг адтӕй математики ахургӕнӕг Уӕрӕсей ку райдӕдтон косун, гьеуӕд. Гьеуӕд мӕмӕ рабадтӕй еу урокки, ечи урок адтӕй черчений урок. Ма мӕмӕ уотӕ кастӕй, ма и математикӕ ӕз ба черчени дӕттун ма нӕ мин фӕййиндзӕнӕй ма рӕдудтитӕ. Фал хъӕбӕр хуарз адӕймаг разиндтӕй ма мин уотӕ загъта: рацӕуай ардӕмӕ кизгӕ. Ӕз дин сӕ ӕгасӕй дӕр фӕййидтон, мӕнӕ хадӕр дин раст нӕ адтӕй, адӕр дин раст нӕ адтӕй, ма мабал бакӕнӕ уотӕ. Ма мин над байамудта, хъӕбӕр дзӕбӕх мин фӕййагъаз кодта, нур дӕр ма ин нур дӕр ма имӕ ковун, хъӕбӕр хуарз адӕймагӕй. Мама зӕгъун ӕнгъезуй мӕнӕ президентский стипендитӕ, стипендитӕ дӕр сӕ не схондзӕнӕ, фалӕ грант, президентский гранттитӕ ка нцӕ, хеухӕнттӕ адтӕй, ма хечи ахургӕнӕг ӕй сӕ еу, хечи грант ка райста хеухан. Нур дӕр ма интернетти фембӕлӕн фӕууй уӕхӕн гъуддаг, косгӕ нӕбал кӕнуй, фал ма фембӕлӕн, ниммӕмӕ финсуй, ӕз дӕр имӕ фӕффинсун. Весь рост. Да даже я знаю. Мӕнӕ Белинскийӕн ес уӕхӕн дзурдтӕ: «Любите ли вы театр, как люблю его я?» Алкӕддӕр ӕй берӕ уарзтон. Нӕхе ирон театрмӕ цудтӕн, удта студент тогӕй нӕмӕ адтӕй, ансамбль дӕр нӕмӕ адтӕй, кафгӕ дӕр кодтон, удта театр дӕр нӕмӕ адтӕй, уоми дӕр архайдтон, студенческий театртӕ адтӕнцӕ, уӕд раздӕр фулдӕр. Мӕнӕ нур дӕр уже хечи райдудта. Проектитӕ райдӕдтонцӕ, театр ка хуннуй, еуӕхӕн проектитӕ хъӕбӕр хуарз ӕнцӕ, мӕн зӕрдӕмӕ цӕунцӕ, айдагъ мӕн зӕрдӕмӕ нӕ, фал ахургӕнгути зӕрдӕмӕ дӕр. Айвадӕ айдагъ еу ӕрдигӕй имӕ кӕсӕн нӕййес, айвадӕ хъӕбӕр гъӕздуг ӕй. Классикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕййес уӕхӕн специалист, хуарз специалист нӕ уодзӕнӕ, музыкӕ ку нӕ уарзай, нивӕ кӕнуни гъуддагбӕл ку нӕ архайай, удта театр дӕр хеуонӕмӕ хауй. Удта мӕмӕ уотӕ кӕсуй, кафт дӕр, ӕгъдӕуттӕ дӕр махмӕ нӕ ирон-дигорон культури алкӕддӕр хетӕ адтӕнцӕ. Еу минкъий сӕ иронх кӕнӕн, фал театр ка ӕй мӕнӕ, хейӕ фӕсевӕди раздахуй раст надмӕ. Ма мӕнӕ нуртӕккӕ Пушкинский картитӕбӕл ке дзорунцӕ, етӕ хъӕбӕр хуарз ӕнцӕ, хуарз движение е дӕр мах зӕрдӕмӕ цӕуй. Хуарз бакодтонцӕ. Сувӕллон сӕ хӕдзарӕмӕ ку нӕ хӕлӕф кӕна гъӕунгӕмӕ, фал ӕй скъола ку иваза, ма ӕй скъолай ку фӕндӕуа фулдӕр рӕстӕг райевгъуйун кӕнун, уӕд е хуарз ӕй. Уӕд е уотӕ ӕма раст надбӕл лӕууӕн мах ахургӕнгутӕ. Хуарз косӕн ӕвӕджи, кӕд сӕ нӕ фӕффӕндуй сӕхемӕ, уӕд е хуарз ӕй. Уотӕ ӕй, уомӕн ӕма сувӕллонӕн алчидӕр ӕ цӕсгомбӕл бӕрӕг фӕууй. Уогӕ алли адӕймаг дӕр ӕвӕджи уотӕ ӕй, хестӕрти къуӕрт дӕр уотӕ нцӕ. Хестӕр дӕр ку рбацӕуй, мӕхуӕдӕг дӕр алкӕд нӕ фӕуун мӕнӕ дессаги хуарз дебӕл, куд ӕй зӕгъон, настроенибӕл. Сувӕллӕнттӕ дӕр уотӕ нцӕ. Ӕрбацӕуй ма сӕ ниййергутӕмӕ хатгай уотӕ фӕууй, ма сӕ ниййергутӕ кӕцидӕр гъуддӕгутӕ нӕ фӕззонунцӕ, мах ба сӕ фӕззонӕн. Сувӕллон нин ӕгас гъуддӕгутӕ дӕр радзоруй, алчидӕр нин радзоруй. Ӕнгъезуй уотӕ зӕгъун, ма мах фулдӕр зонӕн. Дуккаг мадӕ дӕр ӕнгъезуй уотӕ дӕр зӕгъун, махмӕ хъӕбӕр хуарз коллективи. Ӕгасӕй дӕр дзӕбӕх ӕнцӕ, дзӕбӕх ахургӕнӕг, дзӕбӕх хӕдевгутӕ, къласи хӕдевгутӕ, руководительтӕ, классный руководительтӕ ке хонунцӕ, етӕ. Хъӕбӕр хуарз косунцӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ ма алкӕмӕ дӕр си ку бакӕсай, ма цифӕнди берӕ ку косон, уӕддӕр нӕ кӕрӕдземӕй хече опыт ка хуннуй, мӕнӕ хеуой есӕн, ӕз дӕр уонӕй, етӕ дӕр мӕнӕй чидӕр, ма нӕ сувӕллӕнттӕ дӕр хъӕбӕр хуарз зонӕн мах. Алке дӕр си зонӕн, сӕ ниййергути дӕр зонӕн. Махмӕ ес цалдӕр поколение уже ка фӕййахур кодта скъолай, уӕхӕнттӕ. Етӕ сӕ сувӕллӕнтти ӕрбакодтонцӕ, ма сӕ сувӕллӕнттӕ уже ами ахур кӕнунцӕ. Алли ахургӕнӕгӕн дӕр ӕхцӕуӕн фӕууй дӕ фӕсте еске ку ниууадзай. Ес минохӕнттӕ дӕр, берӕ нӕ нцӕ, фал ӕй ес. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун, берӕ нӕ нцӕ. Айвадӕ, айвади къӕпхӕнбӕл ниллӕуун хъӕбӕр зин ӕй. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ нивӕкӕнуни ахургӕнӕг. Нивӕкӕнуни ахургӕнӕг ду гъӕуама нивӕкӕнун дӕр уарзай, дӕхуӕдӕг дӕр зонай, удта уоми берӕ зонундзийнӕдтӕ гъӕуй. Два, три, четыре, пять. Открываем глазки и начинаем работать. Хуарзӕн кӕрон нӕййес. Хуарзӕн кӕрон нӕййес, е растӕй уотӕ дзурдтонцӕ хестӕртӕ, ӕз дӕр ӕй минкъийӕй фегъустон, хуарзӕн кӕрон нӕййес, дӕхебӕл косӕ дзӕгӕ. Ну, смотри, главное, смотри, не даже не парк, а твоя мама в этом парке. Ну, давай, давай. Мӕнӕ урсагау уотӕ фӕдзӕгъунцӕ, все познается в сравнении. Ма ӕз уже мӕ кари адӕймаг дӕн, ма цӕйбӕрцӕ ракустон, уже берӕ ракустон, ма ахургӕнӕги гъуддаг уотӕ ӕй, ма раст надбӕл цалдӕр адӕймаги нӕ фалӕ хотя бы дууӕ адӕймаги ку ниввӕрай, хеуӕддӕр дӕ цард дзӕгъӕли нӕ фӕццардтӕ. Гъенурӕй иснивӕ кӕнинӕ, кӕмидӕр мӕмӕ чидӕр ӕди фӕззиндтӕй, мах дӕр зонетӕй, ӕвӕджи, нивӕ кӕнуни ахургӕнгутӕ дӕр косгӕ фӕккӕнунцӕ, фӕууй махмӕ дӕр фӕлварӕнтӕ, мах дӕр гъӕуама нӕхебӕл косӕн. Нивӕ кӕнуни ахургӕнӕги цӕстӕй фӕлмӕн. Ӕгъдаугин фиццагидӕр дӕумӕ ӕгъдау ку нӕ уӕд сувӕллӕнттӕн дӕр ду нечи балӕдӕрун кӕндзӕнӕ хуарзӕй. Удта сувӕллӕнтти уарзун. Загътон ӕй уже. Е тӕккӕ фиццагидӕр сувӕллони гъӕуй уарзун. Ма еуӕхӕн ку уа ӕригон ахургӕнӕг, уӕд ӕ гъуддаг дӕр ӕндӕр хузи уодзӕнӕй, хуарз уодзӕнӕй. Песенку по свету разнесу, Пусть будет так же весело везде в любом лесу. 1982 азы райдыдтон косун, енур нимайетӕ. Нӕхе гъуддаг, нӕхе взаг, нӕхе ӕгъдӕуттӕ ку рацӕуай сӕумӕ, уӕддӕр уолӕфун дӕр ӕнцондӕр ӕй, уӕлдӕф дӕр ӕндӕр хузи ӕй, ӕрдзӕ дӕр ӕндӕр хузи ӕй. Конечно, нӕхе, нӕхе республикӕ, нӕхе хуӕнхтӕ. Адтӕй уӕхӕн профессор мӕнӕ Мӕскуй академий Моисеенко зӕгъгӕ, нивгӕнӕг. Ма ее загъта, ниммӕ гъуди кодтон, а мастерскоймӕ кизгутти нӕ иста, айдагъдӕр биччеути ма уотӕ загъта, что за народ этот, эти осетины? Каждый из них или с резцом, или с кистью, и все талантливые. Мӕхечи дзубандитӕ мӕ зӕрди хъӕбӕр ниххизтӕнцӕ. Ма мин ӕвӕджи ечи гъуддӕгутӕ дӕр уонӕмӕ куд игъустон, е дӕр мин куддӕр ӕнцондӕр адтӕй, ӕнцондзийнадӕ равардта ечи загъд. С вами работать вот на тему мамы, портрет моей мамы. Уарзтон нивӕ кӕнун, нив кӕнун уарзтон алкӕддӕр. Скъолай дӕр кодтон, нив дӕр кодтон. Минкъийи ардӕмӕ е нур мамӕ уотӕ фӕдздзӕгъидӕ мӕ мадӕ. Къарендӕстӕмӕ дзӕгъой дессӕгтӕ зыр-зыр кодтай, куддӕр къарендӕс фӕййининӕ уотемӕй минкъий ку адтӕн, уӕд. Рӕвдауӕндонӕмӕ ку цудтӕн, уӕд ма гъуди кӕнун, еу хатт ӕрбацудтӕн, ма мин мӕгурӕн бонмӕ балхӕдта мӕнӕ йӕ устур къаробкӕ. Уоди рӕстӕги ба е дессаг адтӕй, уойбӕрцӕ дессӕгтӕ нӕ адтӕй, нур цӕйбӕрцӕ е. Ма мин къариндӕстӕ балхӕдта, ма ин некӕд байронх уодзӕнӕн. Уӕхӕн рӕсугъд адтӕнцӕ. Так, ну-ка покажи. Психологтӕ уотӕ фӕдзӕгъунцӕ, сувӕллон дӕуӕн чи нӕ радзора, ечи гъуддӕгутӕй ее мӕнӕ ӕ нивӕбӕл бӕрӕг фӕуунцӕ. Е нур мӕнӕ урокки дӕр ӕркастӕ, цӕхӕн сувӕллӕнттӕ си, фӕйнӕхузи сувӕллӕнттӕ ес нӕмӕ инвалид сувӕллӕнттӕ дӕр, сӕйгӕ сувӕллӕнттӕ дӕр нӕмӕ ес, ма сувӕллони хузӕбӕл бӕрӕг фӕууй. А хӕдзари чи ес, чи обстановка ес, ечи гъуддагбӕл бӕрӕг фӕууй. Ку кӕсай, вот бывает видно по цвету и по рисунку все проблемы ребенка. Урсагова его Тазахджан. У нас с вами там на доске облака настроения. Вот сегодня довольны ли вы уроком? Покажите, пожалуйста, ваше настроение. Молодцы, молодцы, умнички.